Sabelela with understanding Izolo. In a monde we are singing with understanding UJesu. In a variando santa yababosa yalakaya kelebosa. Sogizito, sogis, moitafa, sogizito. UJesu umile, umile jalo. It is so deep.
sizulisa uThixo nje. Inqambo kaDavide umveli incane ngqondorha yethu ihlathi lethu ukumkani wezikumkani ikumkani yobungcwalisi uMaqhuba yakhawuleza into eziphambi kwezingamini emlonyeni wakhe kuphuma inkempe ngumlilo inyawo zakhe zilubhika emlonyeni wakhe kuphuma iqele indwele zakhe zingumlilo sithi bayethe kuye ekuseni umqhobhozo ohamba phambi kwethu ikumkani Yesu kumkani lo xa sibe kuyo ungafungisi ngathi ozenza inyawo zethu sifane nezamaqhamakazi sisuke sibiza amagoga singayanga emfazweni sinikeza ubomi obungunaphakade singasebenzanga asibaba akekho ngamzukisa na umkani wenhlanga zonke wena amadolo akho onke lomhlaba agoba phambi kwakhe abekho bangamdumisa na emlonyeni wakhe izizwe sinendlela ezimzukisa ngayo amaphimbo ethu aphuphuma bomi ngoba ngaphakathi kwethu kukhona amanzi obomi sithuke sithethe ubomi akekho umAfrika ongaphuma kule ndawo amzukiswa ngabantu athi sibulela ukuba yakephula isizwe sobukumkani siphelele kuye uThixo ukhona umAfrika wathinta iprogram kakumkani kukhona umAfrika owenza isimanga sokuthi kwaSirayeli kuyazi ukuthi udescent ukumkani akagidi kwakhona umAfrika ochudisayo obreak protocols wasuka wafundisa ukumkani into engazange yabona kuSirayeli ngoba ukumkani uyazi ukuthi uhlala etroneni engenzi nix and commands but this time around lo uphakamile ngoba umAfrika ufikile wamfundisa ukuthi uThixo wethu uqulwa kanjani singama-Afrika negazi lenkosi Yesu sivanjiwe esandleni sakhe alakadoshatayakada yekadaya dosatakadama akamandoshatayagabasa alakarapaita singama-Afrika hayi abhelele isandla sikayehova rapaitasateikai makala mondosi pada sithi yeyenu majuda ewe kodwa isivelele nathi hakhathasa amogorita kwasikhala baita inayo la karbai ina barita simatai
ita sibadi. Akanaita sita inana. Alamali ali asi. Arapadeya ti asaka. Mokolima dia sita paita. Meke kakata sita ida nifai. By his chosen with horns. He is worthy. Thank you. Lord, biswa nasi tulu uthixo wethu nasi zazo beka nithemba lakho ngithemba lakho uthuthuzele ubizwa nazithulu. Hey, wahlabelela umkhosa wathi ngeqhankqasi enayi wathi ndiyacela beka nithemba lenu kuye, themba lakho kuye uthuthuzele wathi inxaniwe enhliziyo inxanelwe inxanelo wahlabelela sithi ewe lowo waziwayo, ewe lowo waziwayo, ungophilileyo yena ugo. Hey, wathi ndambona uDavide esithi njengebhadi libhathuka